Show Your Taste kembali hadir menemani Food Buddies dengan sejumlah makanan dan minuman nikmat yang disajikan oleh chef profesional dari hotel-hotel ternama Jakarta dan tentunya bisa Anda coba di rumah. Kali ini waktunya kita menyambangi suasana resto by Aston Kuningan Suites. Chef akan memasak 8 menu makanan yang menggugah selera. Apa saja ya yang akan diperlihatkan hari ini? Yuk kita saksikan bersama. Ini dia tayangannya. Halo, saya Gofur Basuki dari Suasana Restoran. Kali ini saya akan mengidangkan 8 masakan yang ada di Suasana Restoran. Salah satunya adalah soto gurame. Ini salah satu khas andalan kita. Nah, untuk ingredient utamanya pasti gurame. Lalu kita punya cabai rawit, ada kunyit, ada tomato hijau, ada ginger, ada garlic, ada salad, ada lemongrass atau serai, leek, daun bawang, seledri, lalu ada lime atau jeruk nipis atau sama daun jeruk atau lime leaf. Ditambah pula seasoning dan minyak terutama untuk menumis. Oke, pertama kali kita panaskan pan untuk menumis semua rempahnya. Kebetulan kita pakai olive oil. 1 sendok makan aja cukup. Kita boleh masukkan salad. Terlebih dahulu salad kenapa? Karena dia salah satu ingredient yang mengandung air cukup banyak dibandingkan garlic. Ya, biar tidak gosong. Kita aduk cukup. Lalu kita masukin garlic. Oke, sembari kita menunggu garlic dan saladnya sampai dia mengharum, kita sempatkan untuk memfile gurame. Nah, sebelum kita file, kita harus lap terlebih dahulu si guramenya itu agar kering. 1, biar tidak licin. 2, biar tidak amis. Oke, kita file. Boleh dari bawah. Lalu kita tekan sampai bagian tulang tengah. Ya, jangan takut kena tangan. Ya, terus kita tekan sampai kena tulang tengah. Oke. Seperti itu. Lihat, file. Lalu kita potong, ambil dagingnya cukup. Untuk gurame itu durinya hanya di bagian perut. Sedangkan bagian atas itu nggak ada. Kita buat lagi sini. Nah, untuk yang sisi kedua biasanya agak lebih sulit karena bagiannya udah nggak ada penompang lagi, jadi kita lebih ekstra hati-hati. Ya, kita file sampai sama persis sama kayak tadi, kita menyentuh tulang bagian tengah. Selesai. Oke. Oke. Sepertinya bawang putih dan saladnya sudah mengharum. Kita boleh masukin ginger. Kita saute lagi sampai dia harum. Lalu masukin turmeric atau kunyit, cabai boleh langsung. Dan jeruk 2 lembar aja. Nah, kebetulan saya pakai vegetable stock. Ini terbuat dari carrot sama daun bawang, seledri. Oke. Ataupun kalau di rumah mau buat pakai mineral water biasa juga nggak apa-apa. Oke. Saya gunakan dengan posisi mendidih biar dia tidak ngedrop. Jadi rempahnya masih beraroma rasa. Oke, sudah cukup. Nah, sembari menunggu mendidih, salah satu teknik di pembuatan soto gurame adalah atau sup ikan, pastikan sebelum memasukkan ikan ke dalam air, pastikan air itu dalam keadaan mendidih. Kenapa? Kalau kita tidak dalam keadaan mendidih, satu ikan itu akan amis, akan fisih. Sebelum dia proses masak, dia udah menyebarkan enzim amisnya. Nah, kalau dia dalam keadaan mendidih, enzimnya udah keburu masih melekat di dalam. Sudah cukup mendidih? Oke, kita masukkan ikannya. Kita masukkan ikannya. Kita potong jeruk nipis. Kita sisihkan. Kita boleh potong daun bawang. Kita masukkan. Oke.
Untuk menambah cita rasa, biasanya sup itu harus, sup ikan tuh ada sedikit asamnya, kita masukin jeruk nipis. Ya. Jeruk nipis. Proses masak ikan itu sebentar, nggak lebih dari 5 menit. Karena kalau akan lebih lama, dia akan hancur. Terakhir, saat kita mau pick up atau mau plating ikan ini, kita masukin tomato hijau. Kita boleh potong wedges, ya, atau boleh potong dice atau slice. Kita masukkan terakhir. Pastikan ini jujur makanan sehat. Kita kasih garam. Ini saya buat udah campuran garam sama gula. Jadi kalau sebisa mungkin buat sup itu yang tulangnya dikit. Jangan sampai menyusahkan karena sup itu kan hanya sekali seruput. Nah itu takutnya kalau banyak tulang itu akan mengganggu saat kita proses makan. Sebelum kita plating, pastikan kita tes makanan kita terlebih dahulu. Excellent. Kita masukkan sup. Ini sup bisa di-sharing untuk 3-4 orang. Ya, karena untuk sup itu dan dia mengandung rempah yang bagus. Nah, kita bisa garnish. Kita punya seledri kali ini lemongrass sama cabai untuk daya ininya, sedikit kemangi. Oke. Soto gurame ala suasana restoran by Chef Gofur. Sajian pembuka berikutnya yang akan dibuat adalah insalata gamberi. Berikut tayangannya. Oke guys, kali ini saya coba untuk memperkenalkan salah satu salad di restoran kita, di suasana restoran. Insalata gamberi. Dari namanya aja insalata itu lebih ke dominan salad. Gamberi itu kalau diartikan dari bahasa Italia ke kita adalah prawn, udang maksud saya. Nah, di sini kita punya udang 5 piece untuk kita saute dulu sebentar. Saute dengan sedikit garlic. Kita marinate dengan garlic. Seperti biasa, namanya seafood, saya selalu bermain dengan garlic, nggak pernah dengan onion. Harus cenderung sedikit olive oil. Jadi saya nggak menggunakan minyak di wajan, tapi di mixing marinade. Oke, kita marinade. Kompor sudah panas kan? Belum? Oke, kompor kita panaskan. Nah, kita marinade sekitar 2 menit. Menunggu marinade, kita potong. Ini ada tomato cherry, ada gherkin, ada garlic, ada parsley, ada selada air, black olive, ada capers, ada arugula. Nah, pertama kita buat dressing dulu. Lemon dressing, olive oil. Kita ada lemon. Bisa menggunakan lemon juice. Ya, kali ini saya menggunakan lemon. Ya, kita potong. Kita squeeze. Kita press. Nah, lalu press lagi. Perbandingan antara bikin dressing adalah itu harus pas dari sisi oil sama kadar air. Nah, kadar air ini berubah lemon, orange, ataupun balsamic. Balsamic itu masuk kategori air. Jadi kalau bikin dressing kita nggak bisa sembarang bikin, yang penting asam atau yang penting ada kecut-kecutnya, nggak harus. Tapi gimana caranya supaya minyak sama air ini atau flavor yang kita mau, entah itu balsamic, entah itu lemon atau orange, itu harus pas. Ya, kalau dia pas dia akan nyatu. Perbandingannya itu antara si oilnya itu biasanya 30, di kadar airnya lebih banyak sebenarnya. Kita kasih garam dikit biar balance, lalu pepper,
Nah, kocoknya juga nggak harus kencang, dia akan nyatu sendiri. Lihat, ya dia akan nyatu. Ya ini udah jadi lemon dressing, nggak harus ngocok kenceng-kenceng. Asal perbandingannya pas, dia akan jadi lemon dressing. Udang udah hampir matang. Ya udah warna merah, kita keep di sini. Nah, untuk si ingredient salad yang lain, kita potong gherkin. Gherkin itu adalah timun, acar timun, baby cucumber. Sama dengan kayak pickles. Cuma karena dia menggunakan timun, jadi namanya gherkin. Tomato, ada caper sedikit, olive. Oke, lalu kita tinggal masukin dressing dengan yang lain. Misalkan si gherkin, tomato, lalu ada black olive, sedikit garlic, lalu chop parsley. Nah, karena si prawnnya udah saya matiin dari tadi, kemungkinan besar dia udah dingin. Tinggal di toast bentar, masukin. Oke. Lalu kita toast bareng. Ini jujur makanan siang, salad yang menyehatkan. Oke, sudah cukup. Kita taruh sini. Nah, untuk plating kita menggunakan orange. Ini mango dressing. Nggak harus sama dressingnya, dia hanya udah mengkaramelize semua. Sampai kita selipin gherkin. Oke, hanya segini karena ini appetizer. Ini saya buat waktu itu adalah saat kita adakan set menu. Tujuan di sini, oke. Lalu sedikit sentuhan arah gula. Saya suka olive oil, notabene olive oil. Oke. Masih ada menu lainnya yang sayang untuk dilewatkan, tetap di Show Your Taste cause we only serve the best.